La, mo al montre zot enn lot zafer, li konsider kouma enn salad mem sa. Sa osi, li bien inportan dan sak repa si nou resi manz sa. E sirtou dan bann sezon kouma lete, li bien bon. E nou pe al fer enn raita. E alor, ki nou pe fer sa raita la? Nou pe fer sa raita la avek bred zepinar. E kouma nou pou fer sa? E ki ena ladan? Biensir, nou ena bred zepinar mem, nou ena yaourt, samem ki nou dir dahi, yaourt, epi disel, piman sek, nou ena dipwav, hing, peti lani, zinzam, delwil. San tarde, nou met nou enn ti karay sofe, nou met enn tigit delwil dan lefon, bien tipe delwil. Met peti lani, hing, piman sek, e biensir piman sek, pa kas li, li bizin antie. Si zot kas li, li pou vinn for. Li pou for, bizin les li antie. Nou bes nou dife. La nou ena nou zepinar, nou fini lave tou. La ki nou fer, nou koup li bien mins, mins. Nou met li ladan. Ok, enn ti bred toufe koumsa. Bien fasil. Pena pou fer difisil nanye. Sinp. Tou ingredian ena dan lakaz. E bien sinp, zepinar. Si zot ena enn ti zekorb dan lakour osi, mo panse kapav ena li. Si pa dan lakour ena, me dan bazar ou bizin gagn li. Right? E pa difisil nanye. Wi. Sek mem, hein? Get la, trouve? Li sek. Pena delo, pena nanye. La ou pou trouve ena de ingredian ki mo pa'nn mete, dipwav avek disel, apre nou ena yaourt, la nou touf li, li pou pran enn 3, 4 minit, pli boukou enn 5 minit, apre enn 5 minit nou vinn get nou bred kot inn arive la. Nou touzour nou kapav kontign tourn, tourn li. Vwala, apre nou enn 3, 4 minit, get nou bred kot inn fini arive. Li kwi vit sa, zepinar li bien kwi vit. La, aster, nou bes nou dife net, nou met so disel. Disel la, nou met li enn tipe, enn tipe, apre taler nou pou azout ankor enn tipe lot kote. Nou vir li bien. La, inn pare, nou tegn dife. Aster, nou vinn get isi kot li arive. La, nou ena dipwav, nou met ladan, dan sa yaourt la, samem ki nou dir dahi. Epi nou met enn tipe disel. Nou tourn li bien. Vir li bien. Epi nou pran sa bred la, nou met ladan mem, met so piman tou. Pa difisil ditou. Pena pou konplik lavi nanye sa. Bien fasil. E sa, si ou manze, koumdir koze nou dir no sik. No sik vedir pa malad. Aster sa, mo'nn fer li koumsa. Ki nou kapav fer ar sa la? Nou kapav akonpagn li ar bann crackers, bann biskwi, nou met li lor la, nou manze. Nou kapav met li lor bann ti trans dipin, nou manze. Aster nou kapav steam, savedir blansir brokoli, sifwa disoufler, sifwa karot, sifwa enn legim, ou kapav melanz ladan, ou manze, li marse mem sa. Ninport ki raita ou le fer, konkom osi, ou koup konkom, ou melanz ladan mem, li marse mem. E zot swazir aster. E sa nou raita. E sa la nou les li dan nou ti bol mem, nou prezant li ladan koumsa. Vwala. Bien fasil, al sey. Bann ingredian pou rayta epinar: 3 tas epinar, 1 kwiyer a bous delwil, 1 kwiyer kafe tilani, 1 kwiyer kafe hing, de piman sese, 2 tas yaourt, demi kwiyer kafe dipwav, demi kwiyer kafe zinzanm, disel. Sof enn pwalon, azout enn file delwil, rousi piman sek, tilani, hing, zinzanm ase. As epinar finnman, azout bann zepis rousi, tourn bien bann ingredian pandan 3 a 4 minit. Avek dahi ou yaourt dan enn bol, azout dipwav an poud, enn pinse disel, melanz bien. Vers melanz epinar o yaourt e tourn delikatman avan de servir. Apre ki nou rayta, touzour kom nou labitid, nou ena enn ti sekre ki partaz avek zot. Nou ti sekre zordi ki nou pe partaz avek zot, se nou touzour nou ti zi. Me zordi nou pe al fer enn zi avek frez, karot, betrav. E kouma nou kone, betrav li bien bon pou nou disan, karot li bien bon pou nou lizie, e plis frez lor la, li ogmant li inpe plis ankor, nou res fit for duty. E sa bann fri ki li bien bon pou bwar, e mo pe konsey tou lapopilasion, pran bann zi fre, bann legim fre, met dan blender, fer zi, bwar. Lasante pou res touzour top. E la, li pa difisil, nou fini koup nou betrav, nou met li dan blender, koup li peti peti, met li dan blender. Pena difisil nanye sa. Karot, nou fini koup li tikip tikip, nou met dan blender mem. Right. Vwala nou frez osi, nou larg ladan. Aster li opsionel. Si zot, dizon zot kontan disik, zot kapav met disik, si zot pa kontan disik, zot pa met disik. Sa li depan zot. E mwa, mo konsey koumsa, san disik mem, li roule. Disik, retourn bak. Nou pa mete disik, bwar li koumsa mem. Vwala, nou zi pare. Vwala. Met sa zi la, mo pe dir ou. So, e si ou le met inpe glason ladan, ou bwar sa, mo dir ou, cool net. Zi frez, karot e betrav, pou bizin demi lit delo, enn tas frez, enn karot mwayin, demi betrav mwayin ek disik ki opsionel. Kontign swiv emision e nou pe vini avek bann nouvo reset e mo remersi zot boukou. Hare Krishna. Bye bye.